Ŋot ɛ bekɛ. Ɛn min dee lar. Bi rɔn ni wälɛ ɣän lueek ni ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ wurɛ cu Riɛk Macar ciɛ kueth. Riɛk Macar ɛ diee Nuɛrä. Kä guur lun ɣöö ciɛ dee kueth. Kɛ ɣöö ca loc ɛ bath yio̱w gɔaa lɔ. So min dee wä lar i̱ walɛ. Canɛ continuous. Liɛlu kɛ liɛlkun puɔ̱c kɛ liɛl nyɛ cuɔl. Ka̱n jiɛn dhɔ Nuɛri. Ɛn original Nuɛri. Mɛ walɛ mɛ te kɔn thi̱nɛ. Yɛn Nuɛri min dee lar yɛ thank you cɛ gɔaa. Ɛn min dee lar min da̱a̱ rɛw dee jɛnɛ. Kɛ cä ji̱ jiök bä käp cɛk, bä käp cɛk. Ka̱ŋ mɔ kanɛ ca kɔn cuɔr ralɛ ca nyɔk luc jɔk. Kɔaŋ cuɔr ralɛ min ca nyɔk luc jɔk. Ɛŋu bi yɛn lɛl ɔ? Mëëdan, ka̱ŋ ma kanɛ ci jiök mëëdan one word ca lar. Ci jiök na thɛr dee gar wä jɔak thi̱n ɔ. Lɛl yɛ ba̱ny piny, lɛl wä jal jɔk wec. Lɛl jiɛn nɛ biɛ wä tuk nɛnɛ ni kɛ ŋɔɔk ni kɛ bialaŋ. Biɛ tuk nɛ bi wä ma bi cop ma ka lɔ lɛl yɛ wä jal. Cɛ jɛn. Cɛ la ruac mɔ bi dan. Walɛ mi ya kɔaŋ cuɔr alɛ mi ca luɔc jɔk ca dɔlɔr ca woc. Ɛ jɛn gakdiɛn ɛ jɛn ciɛ nin mi ci yɛn nɛn mi nan mi cɛ la dɔlɔr. Please. A cäŋ cikɛ ben raar a cia bɛ nyieenyɛ kɛ. Kuanyɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä wänɛ kɛ jɔwäc. Bi yɛn wä wä jek, bi yɛn det wä jek, bia män wä jek, bia whatever bi yɛn wä jek. Jɔwäc thɔŋ. Bɛ lɔ toom kɛ nɛy i̱ dɔl rɛy guamɛ ti kä Nathir. Kuany col cä kɔn ni nyɔk kɛ juc kä Nathir banɛ joc ni jɛ right now kä Nathir. Ɛ rɛt Gatluak Col ruacɛ. Kɔaŋ Col ɛ ɣöö ca i̱ luɔc jɔk kä Nathir. Thank you very much. Cɛ lar ɣöö ɣän jiäk ɛlɔ̱ŋ. La nyin ni cieth in ti jɔwic kɛ ŋueny. So min dee lar i̱ walɛ mi ca i̱ luɔt dee wi̱c. Nyabar. Ya Mariam itɛ. Bi nɛ jek kɔn dee wi̱c kɔn ji̱ Nathir. Ci nɛy dathɛr ci nɛy bi nyɔk ben piny ji̱. But nɛy te dee wec bi nɛy juɔc raar kä bi nɛy kɛ näk. Listen to me. Liŋä gɔaa. Ɛ rɛɛt Gatluak Col kän ni ɣän ruacɛ kä tɔ̱ kɛc. Ko̱mi ca i̱ ku luɔc jɔk walɛ ɛ ci dɔlɔr cɛ jiɛɛn. Cia lac ji̱n diaal. Ka̱ŋ ma kanɛ kɛnɛ action today. Kɛ cäŋ kä 5 kä pay in 5 in. Kɛnɛ action ɛ walɛ ɛn dhɔr mɛ. Dee ji̱ lar thank you. Kä dee ji̱ lar ɣöö nɛnɛ ni min ci rut bä. Kä wut mi cɔl ɛ Gatluak Lɛw cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ gat dee ka̱m min go̱o̱r kɛnɛ. Ci tuany yɔ nyɔk rɔɔd wä ben ɛ. Ni jɛ ram go̱o̱r ben rɛc. Nyɔk ɛ tueny. Ka̱ŋ ma kanɛ. Ya bi a law ji̱ ram kɛl ɛmɛ bi kɔn ruac. Nyɔk ɛ mi tuany yɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ dee yi lar wec Nathir. Tëë tëë rɛdu. Ci Gatluak Lɛw cɛ pet. Ɛ nyam mi gɔaa ɣän bɛ rɛc. Bɛ rɛc ci nhɔk. Lar min lar. Wec Nathir tëë tëë rɛdu. Ko Nathir ciɛ wec ba. Ɛ Green Town cikɛ ko̱r. Gat ɛ banɛ kɛ juɔc raar. Mi ci kɔac cul ku ben täämɛ cɛ ku gɔaa riɛth nhial kɛ ku kuël lɛp ɛ kä bä. Banɛ mec ti ken kɔn youth wen banɛ kɛ youth right now banɛ riɛth nhial kɛ banɛ kɛ näk in kɔac cul. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö nɛnɛ ca Kuany Col ta̱a̱ ni ɣöö kɛ ɣöö Kuany Col cɛ bi loc kä Jubɛ banɛ näk. Kua̱n Col wut i̱ ci ruec cäŋ ɛ ji̱ ben kä Malakal tëëdi. Weŋgu ɣän cikɛ rɔ lueny ɛnɛnɛ. Tithkɛ cuet cärkɛ nɛmɛ. Weŋgu cär nɛmɛ. Ɛn weŋgu ba i̱ kɛ ɣöö ci loc kä Jubɛ. Täämɛ mi ci luny jɔk ci luny kä Malakal bakɛ jɛ luk jiɛk ni piny. Mi jɛn lac kɛ Brown i̱ ca Kua̱n Col i̱ ca nööŋ bakɛ jɛ luk jiɛk ni piny. Brown mi dee lari jɛl luk kɛnɛ jɛl kun puɔc kɛ liɛl nyɛ cuɔl kɛ jɛl kɔŋ ra cuɔl a lɛy. Bakɛ ka̱m raar ɛn puɔ̱nydä bakɛ rɔm mi nɛ la luth bakɛ ti̱i̱ŋni. Kun puɔc Nathɛr ci ŋu lɛl thi̱n? Kun nyɛ cuɔl ci ŋu lɛl kä Nathɛr? Nothing. Ɛ nyɛ nyaak jɛn ci duɔl lat kä Nathɛr. Ɛ jɔk puɔc jɛn ci duɔl lat kä Nathɛr. Ji̱n ɛ ji̱n jiök. Ciɛ ji̱ ram cɔ. Ŋa̱ckɛ ji̱ gɔaa kä Nairobi. Kueckɛ ji̱ mëëdan dee wec ca i̱ wä ŋa̱c kä Nairobi. Ɛ ji̱n ŋa? Luni wä ji̱n jiök. Jiök ko̱r tɔl ɛn ji̱n ɛ wee woc ni. Ma ji̱n i̱ yio̱w ti ca ka̱mɛ Riɛk Macar. No̱ŋ kɛ gaatkɛ cu yio̱w ɛ wä mac. Ji̱n ŋa? Brown Bobol. Gat cɛ gua̱a̱r la raan lat bɛ thuɔ̱k. Ɛn cä nɛ ruac ɛ kac dhɔran kä Nathɛr. Kɛ ɣöö ɛn wut Nathɛr i̱ thuɔ̱k thuɔ̱k. Cän kac dee kac bä thuɔ̱k lat kɛ ɣöö baŋä luɔth. Kä ɣän bä na luɔth. Nɛmɛ jɛ to̱l kamnan kɔnɛ ji̱ kɛ kun puɔc kɛ nyɛ cuɔl. Bä liɛl wun kueth ɛ bɛ dee kɛ ɣöö nyɛ cuɔl ɛ thar ɣet. Ɛ jɛn näk kun puɔc, kun puɔc. Ta̱a̱ naan tɛ̱cɛ kɛn ɛmɛ tɛ̱cɛ ni wal. Ɛ nyɛ cuɔl ɛ jɛn moc kun kɛ riɛk ɔ kɛ ɣöö te thar ɛ tëëk ɛ ɣet. Ji̱n ciɛ ji̱n kɛ Nathɛr. Ɛ ji̱n wut Bar Kadhal. Ji̱n Nathɛr dee kɛ mɛ li̱i̱t ji̱. No, cɛ dee tɔ. So min bä lari ba käp ɛ cɛk ciɛ ruac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ luɔc jɛn ruac min ci lat ciɛ min ci lat. Kueth in ci kueth ɛ kueth mi gɔaa kɛ jiök ni ŋa̱ rɛɛt kɛ luakä te thar rɛɛt tëëk ɛ cul ɛn wut. I'm a man. Nathɛr. Malual Kulɛ, Malual Kulɛ yɛn a dua yɔl Kulɛ yɛn a la wuni ciek ni nyɛ kɔm. Ɛn tuut jiɛ ko̱r. Ko̱r gɔl wanɛ mɛ gilɛ kɛ tɔt ɛn cia gɔaa yɛn wen. Biɛ luɔ̱ny gaŋ yɛn guur ca jäl kun duru ca tuut thar nyan. Kany kɛ, kany kɛ, kany kɛ. Ciɛn kɛ lanɛ. So dee lar inɔ ya Brown Bul. Kɛ ji̱n ŋa̱c ji̱ ji̱n gat jiök kä ji̱n gat yɔ̱ŋ. Kɔn ji̱ dee kɔn kul pa̱r di Nathɛr dee kɔn rum thi̱n. Game Nathɛr and politically, military. Kɛ wec dee kɔn rum kä Nathɛr. Never. Ciɛ dee jek. Political Nasir, military Nasir, and game Nasir, it's me. Ci kɛk jakä lar ɛ ɣöö nɛnɛ ci thee nyaŋ rot gim gim gat gua̱r dee ruac cä rɔ ra kɔkä ɛn cä rɔ kɔkä ran. Yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti cam tɔ̱ kɛ yio̱w kä tëë cä duäc macdɛ kä Nasir. Tëë cä ma jiök ka̱m raar kɛ yio̱kä. Yio̱kä mi kukɛ lɛ cam legally kɛ cuɛɛr. I̱ kɛ ɣöö ben Nathɛr bä wä dɛk dee riɛ jek rɛy ŋuɔ. Ɣän kɛ Nathɛr in thuɔ̱k thuɔ̱k kɛn ɛ car gɔ̱ŋ kɛ Nathɛr. Thilɛ gua̱a̱r mi dɔ̱diɛn gua̱a̱r kɛ luɔc col. Kɔn da̱a̱ dhieec kä ma̱a̱ra thil lec bä kila. Ci ma̱a̱rä lar ɛ ɣöö cän gɔaatkä cän nyɔk ɛ guel. Kɛ ɣöö li̱w gua̱a̱r ɛ ŋuɛt kä ma̱a̱r ɛ ŋuɛt. Cɛ cië muɔɔr. Ya gat cat muth i̱ tɛ. Ɛn ɛ jɛn dee lar in ɛmɔ. Brown kɛ ɣöö cieŋ kueth kueth mi gɔaa riɛt kɛ luaak ɛ thar cul ɛmɔ. I love you. Riɛt kɛ luaak ɛ thar cul ɛmɔ. I love you. Kä ji̱n thar kul te ŋu thi̱n te ni cä thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n jiök mi thil luɔt. La wi̱i̱ kä Africa i̱ ji̱n i̱ ti̱i̱ kɛ män. Man a i̱ ɣöö mëë li̱wɛ li̱wɛ jɛ lɔaac ɛ ben i̱ bëë bä. Ka i̱ ɣöö mëë li̱w ɛ li̱w ɛ jɛ lɔaac kä ti ka America. Ɛ ji̱n ŋa? Ciɛ wut ɛmɔ te America dee wä kual rul buny. A ba yɛn ba wä luny ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Jɛn wä ji̱n jiök ciɛ ji̱n ram mi cop. Ɛn di ruac ɛŋä. Nathɛr cɛ liberate already. Ma jiök cä ka̱m ni raar ɛ jɛn ɛ lual di̱t yɛn tɛt piny ni yɛ ka̱m raar ɛn puɔ̱nynɛ. Wala jɛn ɔ bi ma bɛ kɔp kɛ yɔm cɛ kɛl. Na la̱bu ni mɛ. Nam nam ni ni ru jal ca lɛ ni mun malu. Cakɛ lia̱a̱dɛ ci ni thuk jɛn ɛ ku jur lɔ bar kɛ jɛ. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛɛt kɛ cay ni kɛ whatever it is. Ci kɛ rɔ bar. Ko Nathɛr thar a puɔth a ciɛ wi̱c tɛc bɛ lɔ mɛmɛ rɔy thi̱n. Kɔn gan Nathɛr ci nɛy ma jiök ci nɛy lɔ ka̱m raar. La ruac ji̱ ji̱n Kazuk, Kazuk from where? My ass. So ɛ jɛn dee luɔc in ɛmɔ mi dee lat i̱ ya Tut jiök i̱tä. Yɛn ɛ ŋuɔ̱t jiök ɛ lɔ wun jäl yɛn kɛɛl ɛ jɛ mi Tut yɛn ɛ mi cɔal i̱ Nyɛ Cuɔl am. Cia ben ɛ bi yɛn ɛ kueth bä yɛ loc. Mi cia biɛt cien mi biɛt bä ŋot ta̱a̱ thi̱n kɛ ɣöö ca lar ɣöö ɛn ɛ bidio cä bi raar jɔ bi yɛn liŋ. Yɛn ji̱ Nathɛr mi dee lar yɛ walɛ Kɔaŋ Col ca luɔc jɔk. Kɔaŋ Col ca luɔc jɔk, be careful. Cien bi ruac yɛn i̱ diaal bä lar yɛ Ka̱ŋ Makanɛ, Ka̱ŋ Makanɛ, be careful. Ca Kɔaŋ Col ca nyɔk luɔc jɔk. Min bi jɛ lɛl Kɔaŋ Col nɛɛni jɛ da̱a̱k rɔ. Kɛn thuk duëli kɔn diaal cɛn bi lɛ kuɛn kɛ banɛ rɔ da̱k ŋäci kɛ. A tha̱a̱ŋ na dhɔr rɛy ŋɔk bi tha̱a̱ŋ na lɔ dɔth Nathɛr. Kɔaŋ Col go̱r ni jɛ lɛ ma pic nak ni ni puɔ̱nydɛ. A ci loc kä Jubɛ go̱r ni jɛ lɛ ma pic. Go̱r ni jɛ nak ni ni puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ca ku loc jɔk walɛ ca loc ca Upper Nile ci Kuoth kɔn luäk gat cɛ ka̱m kɔn nak ni jɛ nyi lual pɛth. Mi thil luɔt. Jɛ nan dee ruac jɛ pɛth thi̱n nɔmɔ. Yɛn ni ciaŋ guic ti ci lɔc tɛth kɛ yɛ. Ci duun a bi raar luɔc yɛn ruac bo̱th ni a cɛ lat wëruni min liŋ yɛn ruac jɛ lat ɛmɛ cɛ ŋä kuɛthi. I̱ bä wä kɛ rɛɛt Gatluak. I̱ citizenship i̱ ciɛ citizenship ɛn cäŋ ciɛ ɛn citizen kä America guamɛ. Kä jalä kɛ high 94 mëë ca ka̱mä la green card. Dee ŋä threat i̱ wer kä ɣöö nɛnɛ bi ji̱n wa ɛn citizen already. Kä Sudan. Kä Southern Sudan. Mi cɛ lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ nɛ go̱o̱r bä citizenship jek. Cɛ nɛ go̱o̱r bä lat ɛmɛ lotdä. Kä citizenship mi cɛ jek dee lar bi rɔn. Cäŋ maar mi cɛ citizenship kiɛ gua̱a̱r dee kɛ jiɔk cɛ citizenship ɛn citizen kä America. Ɛ jɛn ɣöö jɛn ɛ jiök mi kui̱c ŋɔak. Köl ɣän a nɛn ɛ bɛ dee la citizenship la nyoth ɣän ɛ kä la TV. Ɣän citizenship kä America. Citizenship kä America mi ca lec jiɛl mat ja nak ja ka̱m raar kä ca gar tëë gar bä kɛl. Ci liŋ li̱th ɛ kuɛth jɛ motherfucker. Document ni kä kɛ nyin kä ciɛ ti wa nyuɔ̱th a. Ɛn ciɛ mɛn cä larɛ ɛn owner kä America. Ɛn reverend kä America. Cä lɛn kɔk kä America. Bi rɔɔd mi go̱o̱ri jɛ wä nɛy kä court. Ɛ nɛy wä court. Bi rɔɔd ciɛ ji̱n mi go̱o̱ri ɛ wä ti kɔn kä court. Kɛ ɣöö ji̱n cä la̱a̱cdu cä yär. Wan kä court. Bä liɛl wä ba̱ny kä jiɛɛl kä court. Kɛ ɣöö ɛn ɛ resident kä America. Ta̱a̱ kɛ lɛn kä America mi la yɔr ni tɛk piny a year. Kɛ 12 month. 1200. Cän tɔ̱ɔ̱c kä business lak ji̱. Motherfucker. Gat jiök. Ji̱n ŋa?